Мӕнӕн мӕ кӕстӕр мӕхицӕй ӕгуыдзӕгдӕр куы уа, уӕд мӕнӕ мӕ цард буар ныддури куыддӕр, нал ӕй ӕмбӕрстон. Къухтӕ, къӕхтӕ. Мӕ-иу фембӕрстон, что фенцон мын ис. Сыфтӕ сыбар-сыбур хъусыс мӕ зӕрдӕ. О, уымӕ дам сыфтӕ сыбар-сыбур, уый дам мӕнӕн ӕрдзӕн не взаг. Мӕрдты дуар размӕ, уӕлмӕрдты кӕм сты, ӕрлӕууыдтӕн, афтӕ разылдтӕн, ӕмӕ сыл мӕ бон цы у, цы цъӕхахст ныккодтон, зӕгъын. Сымах сӕн мардыстут, ӕз гас дӕн, мӕ сымахмӕ цы хъуыддаг и? Науӕд та мӕм кастысты афтӕ сырдтӕ, мӕнӕ цыма адӕм лӕууынц, афтӕ саудзаумӕтты. Ацы бизнес та уӕддӕр сардтам горӕттӕ, бынӕттӕ, Джызӕл дӕр ма цы Ой, кӕнут, нӕ? О, нӕ къӕбӕр, къӕбӕр, нӕ къӕбӕр фаг дзы кусӕм. Дӕ дӕхцӕн цы зӕбмӕ хъавыс, дӕ удӕн, уымӕн дӕр зӕгъ. Зӕндыл мӕхи банцой кӕнон. Ма мӕ фӕрсы, ныхас кӕнӕм. Ма мӕ фӕрсы цӕмӕ. Мӕ зӕм кӕджӕм фенцондӕр уаид. Мадам, де взӕр удӕн тынг тӕрсыс.